It's a pleasure to be here. ここに入れることを嬉しく思います。And I'm very grateful to Brother Kenjo and all the wonderful young people here. Now we're going to talk this afternoon on several topics, a number of topics. 今日の午後の時間でですね、いくつかの、この主題をですね、カバーしていきたいと思っておりますけれども。And there is, how do we say, so much to share. We can only give you a brief overview of each topic. お話ししたいことはもうたくさんあるんですけれども、時間が限られていますので、できるだけですね、手短に凝縮してですね、お話ししたいと思っています。But if you have any questions, feel free to ask or come and talk after. そしてご質問のある方はですね、自由に手を挙げて言っていただいてもいいですし、また休み時間とかですね、休憩時間に直接来て尋ねてください。Okay. The Bible explains or tells how the children of Israel were enslaved in Egypt. Sorry. 聖書に出エジプト記にですね、イスラエル人がエジプトで奴隷となっていた、奴隷状態にあったということが記されていますね。Oops, thanks. Oh, sorry. But God had a plan to rescue His people. しかし神様はですね、このご自分の民をエジプトから救出なさるという計画をお持ちでした。Through a man called Moses. その計画を実行するにあたって神様が立てられた人物がモーセでした。Unfortunately, one day Moses took matters into his own hands. 残念ながらですね、モーセは自分の方法である日ですね、この計画を実行しようとしたんです。He saw an Egyptian beating a Hebrew. ある日、エジプト人がですね、このヘブル人の奴隷を、殴っているのを見てですね、And he killed the Egyptian. そのエジプト人を殺してしまいました。So he had to flee from Egypt and he went to the land of 殺 Midian. 人事件を起こしてしまって、彼はですね、ミディアンという地にエジプトを出て逃れていきました。And there he looked after sheep. そしてミディアンの地で彼は、羊飼いとなりまして、But one day he encountered God in a burning bush. そしてある日神様が、燃える芝の中からモーセに現れたわけです。And God sent Moses back to Egypt to talk to Pharaoh. そしてモーセをエジプトに送ってですね、パロと話をするようにと命じられました。And Pharaoh refused to let the people go. パロはイスラエルを去らせることを拒否しました。So God sent 10 plagues. そこで神様は、10の災いをエジプトに下されたんです。And finally, the last plague, the most serious, was the firstborn was slain. その10番目の災いはですね、特に、厳しいもので、このエジプト全土のですね、長子が殺されるというものでした。And Pharaoh finally let the people go. その結果、ついにパロはですね、イスラエルを去らせることに同意したわけです。The Bible says they left Egypt the very same day. そしてちょうどその日に、10の災いが起こったその日にですね、イスラエルの人々はエジプトを出たわけです。そのように聖書に記されています。That is an important clue to help understand the Exodus route. ここがですね、この出エジプトルートって言って、出エジプトの道筋をですね、たどる大きな手がかりとなります。Because we want to understand the Exodus route from the Bible. 私たちは聖書から出エジプトの道のり、道筋をですね、たどり理解する必要があるんです。
because there is a traditional route which we believe is wrong, but there is a biblical one where we find evidence. しかし長年ですね、もう言い伝え、伝統的にですね、ここがイスラエルのたどった道筋であると、信じられているものがあるんですけれども、それは間違いなんですね。聖書から私たちは学ぶ必要があります。Now, after the Hebrews got to the Red Sea, Pharaoh again changed his mind and chased after them. そしてヘブル人が紅海までたどり着いた頃に、パロは考えを変えてイスラエルをですね、連れ戻すことにしたわけです。And God opened the Red Sea for them to walk through on the bottom of the sea. 神様は紅海を開かれて、そして彼らがそこを渡っていけるようにされました。It's important to note that the Bible states clearly the water was a wall unto them on their right hand and on their left. この水がですね、開かれたときに左右に水が滝となったという言葉、重要な点であります。This is not simply a low tide or a tsunami taking the water away. The water was a wall on each side. 津波のようなものが起こって水がさっと一気に引いたとか、あるいは本当に、大潮のような引き潮状態になったとか、そういうものではなくて、神様がこの左右に水を分かれさせたんです。And when the Egyptians tried to follow, the water crashed back and on top of them. エジプト軍は後を追っていきましたけれども、イスラエルが渡り終えたときにですね、神様は水を元に戻されました。And it says not one survived, not a single one. 後を追ったエジプト人らは水に飲まれてしまって、一人もですね、生き残らなかったんです。And the Egyptians were drowned and washed up on the shoreline, on the beach. そして彼らはそこで、溺死してですね、彼らの死体が浜辺に打ち上げられたと聖書に記されています。Now people ask, is this a true story? 人々は問いかけるわけです。これは本当にあった話だろうか、実話だろうかと。Do you believe the Bible is true? 皆さん、聖書は、真実の書だと信じていますか？ Very good. よろしい。Am I blowing on my microphone? Sorry. Yes, the Bible is accurate history. 聖書には歴史が正確に記されております。So we should find some evidence somewhere. ですからあちこちにですね、私たちはその証拠をですね、見つける必要があるんです。So let's have a look where these events occurred. ではこれらのことがですね、どこで起こったかまず見ていきましょう。This is the area. これその出エジプトの舞台となった場所の地図ですけれども、To give you an idea of the size, the scale of where these この場所、皆さんどこかご存知ですよね。地球儀状、そしてどのくらいの規模サイズの場所なのかという日本地図と比べてみましょう。If we put Japan in the Middle East, this is how big. この中東にですね、日本があったとしたら、日本の大きさこのぐらいになって、And this is the region we're talking about here. そしてこの出エジプトの木の舞台となった場所があの辺りですね。So we're not talking about a large area. ですから日本と比べてもお分かりのようにそんなに大きい場所ではないんです。Now, how many people were involved? どれくらいの人がですね、この出来事に関わっていたのかと言いますと、The Bible says about 600,000. 聖書には60万人と書かれています。This is, they only counted the men. しかし聖書で人数を数えるときですね、成人男性の数しか数えないんです。So if you add the women and children, we probably have 2 million people. ですから女性と子供を合わせるとおそらく200万人を超えていたと考えられるわけです。Now, how many Egyptians were chasing 2 million people? そしてその200万のイスラエルの民を何人のエジプトの兵士が追いかけていたんでしょうか。The Bible doesn't say, 聖書に書かれていないんですけれども、 but the historian Josephus says it was about
250,000 Egyptian soldiers. しかしヨセフスという、有名な歴史家はですね、25万の兵であったと記しています。So this is a big event. ですからこれは本当に大きな歴史的出来事であったと言えるわけです。It's like twice the population of Okinawa being chased by 250,000 soldiers. 25万の兵によってですね、沖縄の人口の約2倍の人間が追われていたと言えるわけです。So this is a big event. ですからこれは大きな出来事であったと言えるわけですね。So where was God leading them? では神様はその民をどこに導こうとしておられたのでしょうか。 There is a mountain here called Mount Sinai. このシナイ半島のど真ん中ですね、そこにこれがシナイ山だとされている山があります。But this is based on tradition only. しかしこれは言い伝えに基づくシナイ山と思われている場所なんですね。And no evidence has ever been found here to confirm the Exodus. そしてこの山がシナイ山であるという証拠は一個も見つかっておりません。Whereas now here there is very good evidence that this is the そし actual てこ Mount の Sinai. サウジアラビア側にですね、ここがシナイ山であるというさまざまな証拠が見つかっている場所があるんです。This is the map in the back of my Bible. 私の持っている聖書の後ろにある地図を映し出したものですけれども、And it doesn't even show a Red Sea crossing. この There's- イスラエルがたどったルート、道筋が書かれているんですけれども、紅海を渡ったっていう記録はここに見出されませんね。And you can see question marks. ここに、クエスチョンマークが置かれていて、 They don't know, scholars don't know where the 結 Exodus 局 was. 学者たちは本当にどこをイスラエルの民がどの辺りを渡ったのか、紅海をですね、分かっていないんです。But here is a big clue. しかしここに大きな手がかりがあります。 This is the land of Midian here. これはミディアンの地と All the scholars 言わ know れていた場所ですね。 all the scholars know this. このことに関しては学者全員ですね、同意しております。 And remember, where did Moses flee to when he left Egypt the first time? はじめにモーセがですね、エジプトから逃れたときに、どこに行ったかと言いますと、To the land of Midian. ミディアンの地と書かれています。 And when he was in Midian, he met God in the burning bush. ミディアンの地にいたときに燃える芝の中から呼びかけるですね、神様と出会ったわけです。 And God says, そして神様が言われました。 when you brought the people out of Egypt, you will serve God on this mountain. あなたが民を、下の聖句ですね、民をエジプトから導き出したとき、あなた方はこの山で神に仕えるであろうと書かれています。 If we had no other clues, we could tell that Mount Sinai should be here for ですから他に何の手がかりがなかったとしても、この聖句からミディアンの地にシナイ山があるということがはっきり読み取れるわけです。 We'll skip past a lot of these. Right. There is a mountain in that area which has a black top. そのミディアンの地にですね、現在のサウジアラビアですけれども、そこにですね、頂上付近が真っ黒に焦げた山があります。 It is very difficult to research this mountain. Pardon? It's very difficult to go into Saudi Arabia そしてこの to research. 現地に、その場所にですね、実際に赴くっていうのは非常に困難なんです。 Because Saudi Arabia does not permit tourists. なぜかと言いますと、サウジアラビアという国はですね、観光客の入国を基本的に認めていないんです。 And they have fenced off these areas しかもその場所はですね、フェンスで囲まれていまして、 with signs saying unlawful to trespass. そしてここから入ってはいけないと、入るのは違法であると書かれています。 Archaeological area.
そして考古学的な領域だと書かれています。Aaron Sen, yes, yes. Does anyone here know Aaron? この人ご存知の方いますか？ Okay. They have fenced off this large altar. OK、この祭壇のような場所もですね、塀で囲まれてしまっています。This is the Saudi authorities, the Saudi government has fenced it. サウジアラビアの政府がそれをさせたんですね。And here is amazing evidence for the Exodus. 出エジプトにまつわるですね、驚くべき証拠がここに実は見られるんです。We could spend a lot of time looking at all these things. We have so much material on this. そしてこの絵に関してもですね、たくさんの資料でもってですね、説明することができるんですけれども、時間をかけて。And finally, the final Bible proof is the Bible says Mount Sinai is in Arabia. しかし聖書の新約聖書、ガラテヤ人の手紙を見ると、アラビアではシナイ山とありますけれども、この近代訳聖書を見るとアラビアにあるシナイ山って書いてあるんですね、はっきりと。Sorry. So I put to you, this is the Exodus route based on Bible evidence. そして聖書の証拠に基づく出エジプト記のルートはですね、あのように描かれます。Now I might skip some of this. We have so much material. 資料があんまりたくさんあって時間が足りませんので、いろいろ飛ばしますけれども。Based on the evidence here, ここで見つかっている証拠に基づきますと、and what has been found in the water here, そしてこの辺りの海域でですね、見つかっている証拠に基づいて、this is the Exodus route here. これが間違いなく出エジプトのですね、ルート、経路であると、断定することができます。Not the traditional route through here. 言い伝えでは下のルートになっているんですけれども、So if this one is correct, we should find evidence in the water そして here. これが本当に正しい道順であるならば、その海のあたりとかにですね、証拠が見つかるはずなんです。The beach where the Hebrews were waiting to cross the sea. 紅海を渡る前にヘブル人たちが待機していたビーチがですね、砂浜があそこにありまして、It pays to look at carefully all the little clues in the Bible. 聖書のですね、小さな手がかりを集めていきますと、For example, as they are leaving Egypt, 例えば彼らがエジプトを脱出するときに、God says to turn and encamp by the sea. 神様が海の傍らに宿営しなさいと言っているところがあります。引き返して。Yeah. Does it say in the Japanese turn? Has it got the same word there? Yes. Okay. 引き返して海の傍らに宿営しなければならない。So Moses, when he first went to Midian, would have come around the top here and down to the land of Midian. モーセが初めにミディアンの地に行ったときは、この上のルートをですね、たどったと考えられます。And they were following the same road towards Midian. そして民を連れてですね、エジプトを出たときは、And then God says to turn and go down to the sea. この道を変えてですね、引き返すというよりは道筋を変えて海のところに行きなさいと言っているわけです。Now, if you have 2 million people with you, もし200万人の人と一緒に移動していたとします。and you have to go down to the sea with 2 million people, そして200万人の人と一緒にですね、海まで下っていったとします。there's only one place to go, そしたらですね、もう行くべきところは1箇所しかありませんでした。and that's here. この場所です。Oh, sorry. Please forgive me.
Thanks. This is the beach here again. ここにその角度を変えてですね、ビーチが見えますけれども、砂浜ですね。And the description fits what Josephus, the historian, wrote also. 歴史家ヨセフスが、この記述、この出エジプトのことを書いてるんですけれども、その記述とも合致します。He knew the area where all these events took place. 彼はこの事件が起こった場所についてもよく知っておりました。And his description only fits here. そしてこのヨセフスの、描写はですね、この場所にしか合わないんです。Nowhere down here. この左側の紅海の左側のあたりではありません。This is the beach. You can それがこの砂浜ですね、真上から見たところです。You can see it's large enough for 2 million people. 200万の人たちがですね入るのに十分な広さなんですね、実は。Now, what would we expect to find in the sea? そしてこの海にですねどのような証拠が、予想されるでしょうか。本当にこの場所を通ったと、ここがその場所だとするならば、どんな証拠が海中にですね見られると思われますか。 Because it's been 3,500 years since the Exodus. この出エジプトの出来事から実に3500年もの年月が経っているんですけれども、So we are not expecting to find a museum on the bottom of the sea. ですからこの海底にですね博物館があるということは期待できません。But we know exactly what Egyptian chariots look like. しかしこの当時のエジプトの戦車の形っていうのはもういろんな歴史的資料からですね分かっております。In Tutankhamun's tomb, they found chariots. ツタンカーメンの墓にですねこのような戦車あるいは馬車がですね見つかっております。And this dates to the same time. そしてこの、墓に葬られた年代がですね出エジプト期の年代とほぼ同じなんです。And they have reassembled Tutankhamun's chariots. そしてこの墓で見つかった、戦車をですね組み立ててみますとこのような形になりました。So what will we expect to find if these were placed in the sea for 3,500 years? もしこのような戦車がですね海底に沈んだとするならば、そして3500年もの時が経過しているとするならば、どのような状態で見つかると考えられるでしょうか。We need to be realistic. 現実的な考えを持たなくてはいけません。Now, in this part of the Red Sea, a lot of coral grows. この海域ではですね、紅海の海域ではたくさんのサンゴが育っています。And the coral has preserved the shapes. そしてこの残骸とかをですね、そこにサンゴが生えてその形をですね実は保護しているんです。And we can detect in the coral there metal. そしてサンゴをかぶっていても実際にそこにですね戦車の残骸があったとしたらですね、この金属探知機を使って見つけることができるんです。This portion of the wheels was made of metal. この車輪のこの辺りはですね金属でできています。And this can still be detected today. ですから金属探知機でそれをですねサンゴに覆われた場所でもですね、探すことができるわけです。What we find is most of Nueva is a sandy bottom. そしてこの辺り、海に潜ってみると海底ほとんどがですね砂場であります。砂の海底なんですね。And coral does not grow on sand. そしてサンゴ自体は砂の上には生えてきません。Coral needs a solid object to grow on. 何らかの固形物にですねの上にサンゴは生えてくるんです。And we find scattered over the seabed coral shapes like this.
そしてこのようなですね、サンゴの、形がですね、この砂の海底にあちこちに見られるんです。And much of this has metal inside. そしてそこを調べてみると、中にですね、金属があるということがわかるんです。We find shapes like this. こういう形のサンゴも見つかっています。Again, sandy seabed where coral does not grow. で通常ならばサンゴが育たないはずの砂の海底からこれは生えているんです。But here the coral found something to grow on. つまり、サンゴはですね、ここに何か生えることのできる何らかの個体をですね、見つけたということなんです。It's interesting, the Bible says God took off their chariot wheels. 聖書にはですね、車輪を、戦車の車輪、輪をきしらせてって書いてますけども、英語の聖書を見ると輪をですね、外されたっていう表現になっているんです。Let's think about this for one moment. このことについてしばらく考えてみましょう。If God disconnected the axle and wheels here, もし神様がですね、これらの戦車の車軸と車輪をですね、外すように仕向けられたとしたら、so you have two wheels with an axle between, 車輪は 2本ですから、そして間にですね、車軸が通ってますよね。and this sinks onto the bottom of the sea like this. そしてこのような形でその海底に沈んでいったと。そしてその上にですね、サンゴが生えていったとします。This is what you would have left behind. このような形でですね、車輪が置かれて、そこからサンゴが生えてきたと考えられるわけです。This one was photographed on the opposite shore in Saudi Arabia. この写真はサウジアラビア側の海域で撮られたものです。Again, sandy seabed where coral does not grow. 何度も言いますように、通常は砂の海底からそのままですね、サンゴが生えてくるということはありえません。But here, the coral found an object to grow on. しかしここには明らかにサンゴはですね、何らかの物体に個体の上にですね、生えてきているわけです。Including this very clear wheel shape. そしてここにはですね、はっきりと車輪の形が見られます。Here you can see the wheel outline here. 車輪の形をしていますよね。And the hub. そして車軸がくっついています。A friend of mine in Auckland went diving and she found this here. ニュージーランドの私の友人の一人がですね、同じようにこの航海に行ってそこを潜ってこのようなものを見つけました。This is a femur bone. この何骨って言いますか、人間のこの辺りの骨なんです。Which is the bone from the hip to the knee. 大腿骨ですかね。違う。And 大腿骨ですね。はい。this was tested by the Department of Osteology in Stockholm, Sweden. スウェーデンのストックホルムのですね、大学の骨学部ってあるんですね。そこで検査がなされまして、and they can tell it was a male, a human. その骨の、主は、人間、男性であるということが判明しました。Right hand side femur. Right hand side femur. I think it says right hand side. Right hand side. Maybe not. Anyway, it doesn't matter. Okay. And the person was 165 to 170 centimeters tall. そしてその人の身長は165センチから170センチ。Now we'll skip. We say we have much more to share, but we want to just give a summary today. Okay. 時間の関係上ですね、本当に、飛ばしやってますけれども。So the evidence found here ここでも証拠が見つかっています。confirms the Exodus.
the evidence in the water 出エジプトをですね、の物語を支持するような証拠です。confirms the Exodus. 航海でも見つかっていますね。And this is all consistent with what we would expect from the Bible. そして聖書の記述に基づいて、どのようなものがどこで見つかるかということにですね、予想にきちんと当てはまるんです。Now we have a short video clip we can share. 今からですかね、短いビデオを皆さんにお見せしたいと思います。Yes. Thank you, sir. And afterwards, if you have any questions, we'll be happy to take any questions. ビデオを見た後で質問なさりたい方のその質問を受けたいと思います。We're in the middle of the Sinai Peninsula. It was through this desert that the Hebrews travelled after leaving Egypt. If it wasn't for the cloud giving them shade during the day, their trek through this desert would have been very arduous indeed. Indeed, how many days does the Bible give for their journey through this wilderness? The answer is found right here in the book of Exodus. The book of Exodus tells us how Moses encountered God in the burning bush. God instructed Moses to return to Egypt, go to Pharaoh and request that the Hebrews be allowed to make a 3-day journey into the wilderness. Thou shalt come, thou and the elders of Israel, unto the king of Egypt, and ye shall say unto him, The Lord God of the Hebrews hath met with us. And now let us go, we beseech thee, 3 days' journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. Moses obeyed. He returned to Egypt and made the request to Pharaoh. Moses and Aaron went in and told Pharaoh, Thus saith the Lord God of Israel, Let my people go, that they may hold a feast unto me in the wilderness. And Pharaoh said, Who is the Lord, that I should obey his voice to let Israel go? I know not the Lord, neither will I let Israel go. And they said, The God of the Hebrews hath met with us. Let us go, we pray thee, 3 days' journey into the desert, and sacrifice unto the Lord our God. We're on the highway from the Suez Canal to Nuweiba. You can see the sign here says Nuweiba 330 kilometres. That's the distance the Hebrews would have walked from Sukkoth to Nuweiba in the 3 days. This is the Sinai Desert. As you can see, it's just a vast, broad, flat plain. It goes on for miles. It's very hot here in the Sinai Desert. But when the Hebrews went through here, they had the cloud overshadowing them, which kept them nice and cool. I'm going to use a GPS and illustrate the average speed they would have had to keep up to cross the wilderness from Sukkoth to Nuweiba in the time allocated. That speed is 3.5 miles an hour. And I'm now walking at 3.5 miles an hour through the wilderness of the Red Sea. This is the pace they would have kept up. After crossing the Sinai Desert, they finally came into this area here. You can see this is the beginning of the Wadi, very rugged mountains. And this is the start of the canyon that leads down to the Red Sea. Occasionally you'll get flash floods coming down this Wadi. Huge amounts of water just rush down. And what that does is it leaves dirty watermarks on the rocks up here. And in fact on here you can see river sediment left behind. I'll show you some of this. Like here, this is all sediment from the water. And here,
This has been deposited by flash flooding coming down the wadi. That shows how much water has come down here at some times. We're now in the Wadi Watia. This is the canyon that leads from the Sinai Desert down to the Red Sea. And this brings us to another very interesting Bible verse. In Exodus chapter 14, God tells Moses to turn and come down this way. Pharaoh was going to get news that the Hebrews were here. And this is what God tells Moses in Exodus 14 verse 3. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are entangled in the land, the wilderness hath shut them in. As they came down this canyon, they were effectively shut in, and to the Pharaoh they looked entangled in the land. This canyon is called Wadi Watia, and it leads right down to the Red Sea. And we're following this now down to where the Hebrews went. Weary and hungry after their long trek, many of them must have been wondering how long until we reach our destination. Then suddenly they round this bend, and before them is the Red Sea. Behind us we can see the hills of Arabia, and in front of that, the Gulf of Aqaba. This is Nuweiba, large enough for 2 million people to camp the time the Egyptian army was chasing them. This is where the 2 million Hebrews camped, and it was down through the same canyon the Egyptian army was chasing them. And it was here that God was going to do something wonderful. From here, according to the scriptures, Moses and his people could travel no farther. Then the Egyptians chased after them with all the horses and chariots of Pharaoh, his horsemen and his army. And they overtook them camping by the sea, beside Pi-hahiroth. The historian Josephus provides another clue about the location of Pi-hahiroth, for his description of the Israelites' crisis matches the terrain surrounding Nuweiba Beach. Now, when the Egyptians had overtaken the Hebrews, they also seized on the passages by which they imagined the Hebrews might fly, shutting them up between inaccessible precipices and the sea. For there was on each side a ridge of mountains that terminated at the sea, which were impassable by reason of their roughness and obstructed their flight. That description perfectly fits the geography of this region. The Hebrews could no longer go any further. They were trapped between the sea and the mountains. This is where God was going to open the water and save his people. Well, we've seen that the biblical evidence brings us to this location here in the Gulf of Aqaba. Therefore, we should find on the seabed behind us the remains of Pharaoh's army. So we're going to go diving now and look for the evidence of the 250,000 Egyptians and all the chariots of Egypt that were lost in the water behind us. So let's go and have a look. If we assume that a number of artifacts were spread out on the seabed, sooner or later corals would start to grow on them. And of course, if you have a number of layers of coral growing on something, it's very hard to distinguish the structure that was there from the very beginning. Though the coral complicates any search here, it may have been instrumental in preserving the shapes of ancient artifacts. For coral is a living organism that will not begin to grow on a foundation of sand or silt. Instead, it must first attach itself to a solid object, where it will sometimes conform to the shape of its host. So for instance, if it would grow on a wooden artifact, the wood would normally disappear in the seawaters after a time. But if you have corals growing on the wooden artifact,
the coral could have the shape of the wooden artifact. And then the corals would consume the wooden material over periods of time, but still keep the shape of the wooden artifacts. During the course of his explorations, Moeller observed that the pattern of coral growth at Nueva differed from other parts of the Gulf. Unlike the coral at the northern and southern ends of Aqaba, which often forms large, dense reefs, some covering many acres, the formations at Nueva Beach are generally smaller and scattered randomly across the sea floor. Divers familiar with the area have compared the distribution of coral here to a junkyard and the aftermath of a disaster. This description is fitting, and among the strange formations in these waters, many display features indicative of human engineering. When we dive and when we film at the Nueva location, we look for certain structures, and you try to look for 90-degree angles or circular objects, wheel-like structures. So that is what you scan for, so to speak, when you dive. There are situations where you see something that looks like an axle, a hub, something that looks like a wheel, and you say to yourself, this is not a coral reef, this is a coral growth on an artifact. And that is what's different to me when I compare corals at other locations around the world. Since the earliest explorations at Nueva, one distinctive type of formation has often been identified on the sea floor. A slender, table-like structure, sometimes standing on end, with a coral-encrusted base, a straight shaft, and a circular top. It's a 90-degree angle, a right angle, between something that looks like an axle and the wheel. And you can see this in different varieties, and it looks very different from normal coral growth. And it is like a man-made structure with a coral growth on it. A common question is, why didn't you bring up artifacts? And there are several answers to that. The best thing to do when you find something is just to keep it in position. Document it, but keep it in position. It's very easy to destroy anything. And the other thing, it's illegal to remove artifacts, but also you're not allowed to bring up any corals from the Red Sea. Despite the passage of time since the Exodus, 3,500 years ago, evidence remains today of metal chariot parts encrusted in the coral. The use of an underwater metal detector can easily locate metallic remains within the coral. Although it is not always possible to identify specific chariot parts embedded in the coral, a metal detector reveals that many of the formations off Nueva contain metal artifacts. I would estimate about 25% of the formations down there still retains enough metal to give positive readings on the metal detector. The Echosounder uses hydroacoustic technology by bouncing an echo down to the seabed and back, then measuring the elapsed time. From this information, the instrument can accurately determine the depth of water at a given position. The equipment is manufactured by Simrad in Scandinavia, one of the world leaders in modern marine electronics. Part of the system includes a transmitting and receiving unit, which we mounted to a length of steel pipe. This was then suspended just below the water surface from the side of the dive boat. We set up the equipment so that we could record on our laptop computer
the position and depth every 1 to 2 seconds as the boat travelled through the water. Vivica worked in Saudi Arabia over a 2-year period and made 5 visits to Jebel el-Lawz. Arrow is pointing this way to Mount Sinai. Vivica also completed many dives on the Saudi coastline, directly opposite Nuweiba, locating and photographing coral-encrusted chariot parts near the shoreline. And the Bible tells that Israel saw the Egyptians lying dead on the shore after they came across. So I figured there must be some stuff on the Saudi side. At one spot there is like a very shallow sort of land tongue going out in a straight angle towards Nuweiba. You could tell it by the shift of the color of the water. You could see how it was turquoise far out, you know. So I thought this would be interesting for exploration, so we did some dives near to that. The scattered, irregular coral formations on the Saudi side of Aqaba resemble those previously found off the Nuweiba Peninsula. In the midst of them, Pan Chien photographed this circular object attached to what appears to have been a broken axle or hub. This discovery was significant for 2 reasons. Pan Chien had documented the coral-encrusted form of a wheel with dimensions similar to ancient Egyptian artifacts directly across from the proposed Nuweiba crossing site. Her find also provided independent confirmation of earlier evidence establishing wheel-like formations on both coasts of the Red Sea, in accordance with descriptions in the biblical record. And the Lord looked down on the Egyptian army, and he made the wheels of their chariots come off. Vivica recorded on a handheld global positioning system the exact location where she found the chariot parts on the Saudi coastline. And we were able to use her coordinates to set a direct course from the crossing entry point at Nuweiba to the opposite coastline where the Israelites would have exited to the shore. It is interesting to note that the course was exactly due east from the Nuweiba entry point. This corresponds to the biblical account of the strong east wind blowing all night and making the sea into dry land. We were given the exact position where remains of chariot parts have been located on the Saudi coastline. So when we left the Nuweiba point, where similar chariot parts have been found, we made a direct course to the position identified on the Saudi side. And as we moved along this course, we could see a gradual increase in seabed depth on the monitor. But what was very exciting was that there was no sudden drop-off. It was just a gentle slope all the way as we went towards the Saudi coastline. Our recordings indicate that the maximum depth along the ledge is very deep, is in excess of 500 metres. Biblical account makes reference to this, the great deep, the mighty waters, and the depths in the heart of the sea. I'll put to you that we've found where the Exodus, where the Red Sea opened. Pardon? Sorry. I'll suggest that based on the evidence we've looked at, we know where the Red Sea parted for Moses and the children of Israel. この私たちが見つけた証拠に基づいてですね、どこの紅海のどこがですね、神様の力によって開かれたということがですね、判明したわけです。Now, the question is, how deep is the water? では次にこの海域のですね、水深、
どれぐらいの深さだったのかということですけれども、You may have seen the video mentioned over 500 meters. ビデオで言っているのを覚えていらっしゃいますでしょうか。一番深いところで500メートルちょっとということでした。Some artists have drawn the Red Sea crossing looking like this. このようなですね状態で紅海を渡ったと描いている絵がいくつかあるんですけれども、This looks like it's only up to about their necks. 水がですねもう本当にこのぐらいにしか上がっていませんよね。I don't think this is very accurate. ですからこれが正確なですね描写であるとは考えられません。Other artists have drawn it like this. このような描き方をした、芸術家もいます。Which one do you think is more accurate? 最初の絵とこの絵、どっちの方がより正確だと思いますか？ I'll put to you this one is more accurate. こっちの方がどちらかといえば正確なんですね。And of course, the Bible says it was the heart of the sea, the great deep, 大いなる淵とかですね、海の the mighty waters. もなか、海の深きところ、いろんな表現で聖書が記しています。So the Bible stresses it was very deep. ですから、聖書からもですね、意外とかなり深いところを通ったということがわかるわけです。And we believe in the middle here it's about 800 meters deep. そしてこの一番真ん中のあたりはですね、800メートルぐらいだったと考えられます。800メートルぐらいだと考えられます。So those walls of water were 800 meters high. ですから一番深いところは800メートルだとすると、その垣となったこの海の壁はですね、800メートルの高さということになるわけです。That was a mighty miracle by God. これはもう神様によってなされたですね、驚くべき奇跡なんです。Any questions? Anyone? Yes. 質問がある方いらっしゃいますか？ She has a book called Ark of the Covenant written by Jonathan Gray. Okay, yes, yes. So as she read that, Yes. there's a explanation about the bottom of the sea. There's a Yes. mound of sand or something, and Yes. it's shallower than the Okay. place around. Yes, yes. Is that what she explained? Yes. Same thing or different? Very good question. Let me find a picture. 今の質問を繰り返しますと、契約の箱という本にですね、このロン・ワイアットさんが見つけたとされている海底の説明は、この100メートルぐらいの幅で橋のようにですね、ずっと周りよりも盛り上がった場所が海底にあるという説明だったというわけですけれども、それは先生の今の説明とは異なるのでしょうかということなんですけれども。Either side. There's a post built by Solomon or somebody Yes. by the coast on the both sides. There's Yes. Sunk in the sea. Okay, yes, very good. There's two good questions. Yeah. Okay, first question. This is the Gulf of Aqaba. これが赤羽湾、紅海の一番北の端ですね。右側に赤羽湾というのがありまして、And this is like a big crack in the Earth's crust. これもひび割れた場所のようにですね、上から見えるわけです。And this crack goes all the way down to Africa. そしてこの紅海のですね、この狭い湾のような形でアフリカまで続いています。In Africa, it's called the Rift Valley. Rift, R-I-F-T. Don't worry about that. Rift Valley. アフリカは Rift Valley. Okay, don't stress too much. Okay. But yes, this is in most places very deep.
そしてほとんどの場所は本当に深いんですね、水深が。Most places can be up to 2 kilometers deep. 2000メートルの水深があるところもかなりあります。Yes, 2 kilometers. Deep. Yes, but here しかしこの場所は it's like a saddle, a gentle, like a, how would you describe it? なだらかな斜面になっています。傾斜になっています。This beach was built up from sand washing from here この down. 砂浜はですね、この、左側の半島、シナイ半島と呼ばれている場所から水で流されてきた砂がですね、集まった場所なんです。And likewise, this beach here was built up from sand washing. そして反対側もまた同じような状況でですね、砂が流されてできた砂浜です。Probably most of this sand was washed out after Noah's flood, after the flood. OK。I mean, during the flood, when all the water's rushing off, probably most of this is built up by at the time of Noah, when all the water rushing off. おそらくこの砂浜のほとんどの砂はですね、ノアの洪水の時に、ここに集まったと考えられます。And this continues out into the Gulf. そしてこの湾に向かってですね、海側にですね、飛び出ていますよね。It means if you took the water away here, つまりこの場所の水をもし除いたとしたら、there is a nice slope going down. なだらかな傾斜でですね、対岸に続いているんです。But it keeps going down, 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 down. しかしもちろん進めば進むほどどんどん深くなっていきます。下がっていきますね。Because this is 15 kilometers across. そしてこの、一方から一方の岸までですね、15キロの長さがあります。Did you say 15 kilometers? Yes. 15キロですね。So even though it's a gentle slope, by the time you get to the middle, ですからなだらかに下がっていったとしても、中央に達する頃はit's 800 meters. 800メートルの水深になっているわけです。But if you come down here, しかしこのもうちょっと別の場所に行きますと、I think it's over 2,000 meters. 水深がですね、2000メートル以上の場所であります。But the sides are very steep. サイズ。 Yeah, the です sides. からその別の場所から海に深い海底になっています。If the water parted here, もしここでこの奇跡が行われていたとしたら、 the Israelites would be looking down a very steep canyon. 大きな渓谷をですね、降りていかなくてはならなかったはずです。 But here is very gentle し slope. かしこの場所だけがですね、なだらかな傾斜になって渡っていくことができたわけです。 Yet still very deep in the middle. ただし800メートルと、中央はですね800メートルという水深ではあります。 Okay. 周りと比べたら浅いですけれども、800メートルと。 Now the question about the column. そしてこの、ソロモンが建てた柱が両側に沈んでいたという記録が本にあったという質問ですけれども、 When Ron Wyatt first investigated this place in the 1970s, late ロン・ワイアット 1970s, さんが最初にですねこの場所を調査した時は1970年代でした。 he found lying in the water just here, そしてちょうどこの辺りに彼が見つけたのが this column here. このような柱でした。 This is Ron Wyatt here. この人ロン・ワイアットさんですけれども、 At this time, the Israelis had control of Nueva. 当時このヌエバ地帯をですね、この辺りを、占領していたのがイスラエルという国でした。 Which was good because Israel respects antiquities, whereas Muslims don't respect so much. イスラエルの国はですね、比較的これらの古代遺物に関してですね、を大切に扱ってくれるんですけども、イスラム教の人たちはそうでもないんですね。So they took it out of the water and set it up here in concrete. そしてこのイスラエルが占領していた時にですね、彼らはこの柱をですね、コンクリートで固めてくれました。 This is a Phoenician style column.
Phoenician? これはフェニキア式の柱なんですね。If you go to the ruins of Tyre and Sidon, スロとかシドンというですねの場所、その遺 where the, 跡を回ってみると、 where the Phoenicians used to live, そこにフェニキア人がかつて住んでいた場所なんですけれども、 you find these, the same, その地方に行くとこのような同じ形のですね、柱が多く見られます。 and this is the same as these Phoenician ones. 同じ形のこのフェニキア式の、柱がですねこの紅海の浜辺にあったわけです。On either side? Yes, okay. On the other side was another one. そして対岸にもですね別のものがありまして、サウジアラビア側ですね。 And when Ron Wyatt was arrested in Saudi Arabia, でロン・ワイトさんはサウジアラビアに入っていってですね入国して逮捕されたんですけれども、その時に he was taken by helicopter to the beach opposite Nuweiba. そしてその時に彼はヘリコプターに乗せられてこのヌエイバ浜の対岸反対側の場所に行きました。 Because the authorities wanted to confirm his story. なぜならばこの彼を逮捕したサウジアラビア当局はですね、彼がどうやってこの国に入ったかということ、彼の証言を確認したかったわけです。 He had been accused of being a spy. 当時スパイの嫌疑がかけられていました。 And when the helicopter landed at this location, they found another column, the そ same. してこのヘリコプターでここに降り立った時に、別のですねまた柱がそこに立っていました。 And he believed that saved his life. そしてこの柱のおかげで彼はですね殺されずに済んだと彼は考えるようになりました。 Because it confirmed what he was saying to the Saudi authorities. そして彼の証言とですねこの、そのなんて言いますか現場検証がですね合致していたので、彼は有罪宣告を受けなくて済んだんです。 Unfortunately, the Saudis are very anti the Jews. しかし残念ながらサウジアラビアの人たちはですね反ユダヤ思想なんです。 And they do not want to confirm Jewish history. そしてユダヤの歴史をですね、何か支持するようなものが嫌いなんですね。And this column would have confirmed Jewish history. でこの柱自体がですねユダヤ人の歴史を支持する証拠になってしまいますので、 So they've taken it away. 彼らはこれを除去してしまいました。 And now in its place is this plaque. 同じ場所にこのようなものが見られます。 Now, a question is, how did the columns get there? ここで浮かぶ質問はですね、これらの柱がどうしてそこにあったのかということです。 And here is the answer. When I can find the slide. Aha, here. Okay. It says, King Solomon had a navy of ships in Ezion-Geber. I don't know, does it say that in ソロ here? モン、列王記の記述ですけれども、ソロモン王はエドムの地紅海の岸のエラテに近いエジオンゲベルで数隻の船を作った。 And Ezion-Geber is here エジオンゲベルというのはこの辺りです。 at the top of the Gulf of Aqaba. 赤羽湾の一番もう北の端ですね。 And if you continue reading in 1 Kings, そしてこの列王記上をですね読み進めていきますと、 the sailors on his ships, the crew on his ships その船乗りたちは、were Phoenician sailors. フェニキア人だったということが分かります。 So the Phoenicians live up here in the フェ Mediterranean. ニキアっていうのはもうずっと地中海のもうちょっと上の方ですけれども、 And Solomon hired them to operate his ships here. そしてソロモンは彼らを雇ってですねその下の方赤羽湾のあたりで船を作らせたわけです。 And if you keep reading in Kings, で列王記を読み進めていくと、
it says these ships went all the way to India and other places. They went down here. これらの作られた船はですね、航海で、インドまで行ったということが分かります。So it would be easy for these sailors to put the columns here. ですからこれらの、船に乗っていた船乗りたちがですね、このフェニキア式の柱をですね、両側に立てたということが考えられるわけです。Does that answer the question? 質問の答えになっているでしょうか。Okay. Yes. So Solomon Yes. had to do with this setting a column. If that's the case, Solomon was aware of the Yes. crossing site. Exactly. Back in the days of Solomon, they would have had no question where this took place. They would have known. ソロモンの時代はですね、もっとその時代に近いわけですから、はっきりとここが航海を渡った場所ということがもう周知の事実だったと考えられます。And maybe Solomon saw the columns the Phoenicians had up here, and he said, "I like those. Can I have two, please?" もしかしたらソロモン自身がですね、フェニキア式の柱を見て、あれがいいなということでそこに立てさせたのかもしれません。I hope that answers the question. よろしいでしょうか。Okay. Any more questions? 他に質問ありますか。Oh, yes. マウントサイネ、シナイ半島というあそこにシナイ山があると言われている地図は、誰があそこのシナイ半島というふうに名付けたんですか。So who was it that decided that's the Sinai Peninsula? Who named that? Okay, yes. My understanding is 私の理解はこうです。in the time of Constantine, コンスタンティン帝の時代に、when a lot of corruptions came into Christianity, キリスト教にですね、さまざまなこの腐敗堕落がはびこりました。like Sunday worship came in, 例えば日曜礼拝がですね、その時に取り入れられるようになったわけです。and they began worshipping what they considered holy things. そしてその頃からですね、聖なるものと彼らが呼んでいるものをですね、いわゆる偶像礼拝するようになっていったわけです。That my understanding, the queen was sent to the Middle East to pick out holy sites. そしてその時に王妃がですね、派遣されてこの辺りからいろんな聖遺物をですね、取ってくるようにと、任命を受けました。And so she picked a nice looking mountain here. そしてここにですね、格好のいい山が見つかったので、with no basis in facts or the Bible. そして聖書の根拠も何もないままにですね、And the tradition just stuck. The tradition remained. そしてこの場所を聖なる山と定めて、それが言い伝えのとなっていったと考えられます。And so this became called the Sinai Peninsula. そしていつしかですね、シナイ山がここにあると、言われるようになったゆえに、シナイ半島という名前が付けられていったということです。With no basis other than tradition. 言い伝え以外に、ここがシナイ山のある場所だというですね、根拠は一切ありません。And maybe just as well because it kept people away from here, so the evidence has been preserved here. しかし不幸中の幸いといいますかですね、シナイ半島、シナイ山がある場所と言われていろんな人がですね、出入りするようになった一方で、このアラビアの場所はですね、人がほとんど入ることなく、さまざまな証拠が保存されたということもあります。Yes. Is it true that this real Mount Sinai is called by the local people the Mount of Moses? Yes, correct. I understand. I've not been there, but my friends who've gone there say the Bedouins who live here, この辺りにはですね、ベドウィン人という人が住んでいるんですけれども、民族ですね、ベドウィン民族。call this the Mountain of Moses. 彼らは私そこに実際に行った友人を知っていますけれども、このベドウィン人たちがモーセの山と実際に呼んでいるのを確認したそうです。
And I'll share, if I can find it. There's some other good things. Oh yes, here we are. In that area there's a well which is called Moses' well. この辺りにですね、モーセの井戸と呼ばれている井戸がありまして、And this area is called Mediama, which is a derivative of the word Midian. で Derivative. In other words, Mediama is derived. メディアマというのはこの地名ですけれども、ミディアンから語源がですね、ミディアンから来ていると考えられます。And the mountain is called Jebel el-Lawz, そ which してこのシナイ山と思われるいろんな証拠が見つかっているこの山はですね、現在ヤベルエルローズ山と呼ばれているんですけれども、which means almond mountain. これはアーモンドの山、あるいはアメンドの山という意味です。Because there are almond trees here. なぜならここにはアーモンドの木があるからですね。Can you think of a story in the Bible to do with almonds? アーモンド、あるいはアメンドにまつわる聖書の物語、皆さん思い浮かべられますでしょうか？ Yeah, Aaron's rod budded and brought forth almonds. アロンの杖は芽を吹き、つぼみを出して花が咲いてアメンドの実を結んでいたという記述がありますね、聖書に。Yes. So this Mount of Yes. Moses, around there, there's a trace of the calf worship. Yes. Very good. Let me open another PowerPoint. Okay. How do you open on this one? I don't know this. I don't know Japanese. Do you just open this one? Yeah. Okay. Hang on. It might be here. 質問はこのモーセの山の周辺にですね、子牛礼拝の跡が見られる。Here we are. それはもうちょっと後で詳しくやると思うんですけど、はい。Can you say there's wonderful evidence at this mountain. We've only just touched on it today, but here's a few more interesting points. Here we go. Where's the... Okay, this is the large altar at the base of the mountain. 山のふもとにですね、このような、祭壇のような大きな岩がありまして、which the Saudis have fenced off. そしてここはサウジアラビア政府によってフェンスが設けられています。And on these rocks are carved cows. そしてこの岩にはですね、あちこちに牛が描かれています。Now compare the pattern on this この牛の模様をですね、with this one here. これらの絵と比較すると酷似しているものがあるんですね、見られます。These are cows from ancient Egypt from an Egyptian tomb painting. エジプトの墓で見つかった絵なんですけれども、So notice this coloration here. でこの模様、皆さん、似てると思いませんか？ And someone here has tried to draw that, how do you say, very roughly, crudely. そしてこの荒削りではありますけれども、同じですね、牛がここで描かれていると考えられるわけです。So whoever drew this was familiar with this. 非常に似ていますよね、古代エジプトの絵と。And there's a lot more. 他にもいっぱいあります。牛の絵見えますよね。Notice this one here. この絵ちょっと注目してください。Here's the head of the cow. ここが牛の頭ですね。And the legs. そして足がありまして、And notice underneath this person. そしてその下に人がいますよね。Forgive me, sorry about that. Notice this person is doing this. こういう形で人が描かれています。Have a look at this here. このよ
これを見てください。 This is Egyptian bull they used to worship. 古代エジプト人がですね崇拝した牛であります。お牛。 Notice here. ここにいる人間見えますか？同じような格好をしています。 So whoever drew this here in Saudi Arabia 誰かがですねサウジアラビアの土地でこのような絵を描いているわけです。 was familiar with this Egyptian bull worship. 古代エジプトのですねでなされていた牛礼拝の様子がサウジアラビアで描かれているということ。 And this one is very interesting. これも興味深いことですけれども、 This is a Korean doctor who was working in Saudi Arabia. サウジアラビアで働いていた韓国人の博士ですけれども、 And he heard about these discoveries. この発見について彼は耳にしまして、 So he went to look for himself. で自分でその場所に行ってみようと思いました。 And notice what he found here. Look そ at こで this. 彼が見つけたものであります。 Does that look familiar? 何かおなじみの形をしていませんか？これとそっくりですよね。 This is the candlestick from the temple. 神殿に置かれていた7つの燭台です。 Well, this is a model in Jerusalem. If you visit これは Jerusalem, エルサレムに行くと見られるですね、博物館にあるんでしょうか。これは模型ですけれども、 but you can see it's this here. しかし同じ絵がですねここに描かれていたということです。 So what is this doing in Saudi Arabia? サウジアラビアでどうしてこんな絵が描かれていたんでしょうか。 I suggest this is Mount Sinai. ここがシナイ山であるわけです。